Okay, salah satu cara tazkiyatun nafs ialah dengan mengikuti Al-Quran. Saya selalu katakan di mana-mana, prosesnya yang pertama ialah membaca Al-Quran. Saya selalu katakan pada diri saya dan kita semua, okay, tiada hari tanpa membaca Al-Quran. Sudah ada moto itu dari tulis dan dilekatkan di dinding rumah. Tiada hari tanpa Al-Quran. Mesti kita mendisiplinkan diri kita. Tiap hari baca Al-Quran mengikut kemampuan. Tak faham tak apa. Kalau sedar tak faham, alhamdulillah, boleh difahamkan. Nah, kalau yang dia tak sedar dirinya tak faham, kacau bila. Pak kuliah kita baca dahulu. Iqra kama qala Rasulullah. Sekarang kita tahu itu. Jadi itu disiplin, peringkat yang pertama. Baru peringkat yang kedua, yaitu peringkat memahami apa yang dibaca. Tapi of course it takes time, ya. Memahami. Mesti ada disiplin. Ya, tidak semestinya nak memahami daripada surah Al-Fatihah, surah An-Nas. Dia ikut kepada our capability lah. Ada masa yang ada. Tapi kita mestilah faham. Sekurang-kurangnya surah Al-Fatihah yang dibaca 17 kali sehari itu kita faham. Kita tahu maknanya, terjemahannya, belum lagi maknanya. Tapi nahmadallah, kita bertahmid kepada Allah. Firman-firman Allah ini sudah diterjemahkan. Makna ayat akan membantu kita. Kemudian peringkat berikutnya, mentadaburi, menyelidiki, memahami secara mendalam. Itu peringkat ketiga. Peringkat yang keempat, melaksanakan, mengikutinya. Tadi disebut surah 655, fattabi'uhu. How are we going to follow Al-Quran if we don't understand? It's impossible, isn't it? Buktinya kita selama sekian tahun punya Al-Quran, berpuluh kali kita khatam. Betul? Alhamdulillah, kita sudah mengkhatamkan Quran berpuluh kali. Tapi do we follow Al-Quran? Do we follow the guidance of Al-Quran? Jawabannya tidak. Why? Because we don't understand. If we realize that we don't understand, nahmadullah, sudah ada improvement. Ketika kita sedar saya belum paham, maka ia akan mendorong kita untuk belajar, bertanya kepada orang yang lebih paham. Dan itu adalah kewajiban setiap individu. Itu kesadaran itu perlu kita pupuk, kita bina. Baik. Nah, baru setelah ittiba, mengamalkan, memahami dan mengikuti, mengamalkannya, tunduk patuh pada ketetapan Allah. Dan yang berikutnya apa? Mengajar pada orang lain, menyampaikan, menyebarkan. Kama qala Rasulullah SAW dalam hadis yang sahih, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Khairukum, the best of you, kata Nabi. Orang yang terbaik di kalangan kamu, wahai umatku, ialah orang yang belajar Al-Quran dan mengajarkan kepada orang lain. Tentu saja ta'limul Quran bukan hanya makhrajnya dan tajwidnya. 4 itu tadi, cara baca, cara memahami, kemudian mentadabburi, mengamalkannya. Demikian Nabi mengajar para sahabat seperti mana dinyatakan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam surah 3 ayat 164, wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah. Ali Imran surah 3 ayat 164. Ta'lim maknanya mengajar orang. Nah, so itu yang terakhir, ya, yaitu mengajarkan, menyebarkan, mempertahankan kesucian Al-Quranul Karim. Taib.